kont enn bann ipokrit. Aksepte sanze san fer politik. Liberte, panse, viavolte. To kone kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Minize kont enn bann ipokrit. Aksepte sanze san fer politik. Liberte, panse, viavolte. To kone kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Lexplwa de lom, explwa dezom pe kontigne, anrasine dan enn piez ki pe sey derasine enn ta banane. Ki sa pe deroule, malsans pa enn mansion, me zis enn pion pou bouze, rant fransiz an plin expansion, prefer vwar lafas ki get lesoz anfas, dan plas fer fas, dan plas fer fas. Dan plas fer fas. Iminize kont enn bann ipokrit. Aksepte sanze san fer politik. Liberte, panse, viavolte. To kone kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Explwa de lom, explwa dezom pe kontigne, anrasine dan enn piez ki pe sey derasine enn ta banane. Ki sa pe deroule, malsans pa enn mansion, me zis enn pion pou bouze, rant fransiz an plin expansion, prefer vwar lafas ki get lesoz anfas, dan plas fer fas, dan plas fer fas. Dan plas fer fas. Minize enn bann ipokrit. Aksepte sanze san fer politik. Liberte, panse, viavolte. To kone kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Kot to ete, kot to ete. Mersi, mersi. Bonswar tou dimoun, bonswar Lil Moris. Alor, zordi, 39e fet de la mizik. Nou retrouv zot dan enn kad bien diferan e dan Pizza Lapwint, e kot nou tem zordi, li ki politik kiltirel ena pou nou Nouvo Moris. Donk, lamizik, enn lindistri ou enn veikil kreatif ki, pou boukou, li enn fason exprim zot mem, exprim zot lemosion, zot lam. E donk, zordi nou ena de invite lor plato. Donk, nou ena Stéphane Guyard, ki artis e aktivis politik, e Dylan Brouillard, ki enn artis ki viv de so lar, e oter, konpoziter, interpret. Bonswar, mesie. Bonswar. Bonswar. Donk, avan ki nou koumanse, mo invit zot al get enn ti kamarad ki apel Kelly pou enn ti text slam, donk, ki di kiltir, di osi slam. Refle soley lor to lapo, ase pou ekler lemond. Zame bliye ki to vo, to enn sistem soler an tomem. To kone kot to sorti, laba dan Lafrik, berso lavi. Later, to gran fami. Zame napa dout lafors to lespri. To lenerzi konparab a enn loraz. Mo pe rann twa omaz pou bote to leker, to lam so grander, to seme devni gravite. Se enn prev ki to ena enn dimansion kosmik, sa fer parti to lidantite, to lorizinn mem mistik. Napa per, Lafrik koul dan to disan, to bouklie se to determinasion, mars ver afirmasion. Parey kouma Ana de Bengal ek Esperans, les twa gide par rezilians, liberte zame ti enn ilizion. Zordi, nou pe selebre zistwar enn later ki ris, ranpli ar resours, enn later ki finn temwagn lasoufrans, enn bann separasion inzis, me ki finn rann nou pli solid ki pie lafors. Sinbol fertilite, lavi se nou fam ki sarye. Mwa, mo dir, si lexistans pa ti ena, li ti pou apel fam. Mesie, donk, mo tourn mwa ver Stéphane pou la premie kestion. Donk, avek enn background politik ek enn stil lar bien angaze, ki ou santi ou responsabilite kouma enn artis? Mo trouv interesan pou dir ki responsabilite, parski mo krwar se efektivman enn responsabilite sosial e politik, langazman ki bann artis ena. Mo krwar ki avan reponn sa kestion la, li inportan pou dir, definir ki ete lartis, parski si ena 10 dimoun, nou kapav gagn 10 repons diferan. Me mo krwar ki pran li depi lar, li enn, lar li toultan existe. Sa presed mem limanite, parski diferan form lar, mwa, mo konpreansion de lar, se vibrasion. Ek lerla, bann artis, zot ena sansibilite, kapasite pou interpret sa bann vibrasion la ek donn zot form. Li kapav form mizikal, li kapav form lapintir, li kapav form poezi, li kapav diferan form. E mo krwar ki sa bann vibrasion la, li bann vibrasion, pa delir kosmik, odela de nou, me li osi imin. Donk, defwa, bann sosiete, kan ena bann difikilte, ouswa ena bann lazwa, ena bann fenomenn sosial, me, koumadir, li osi emet bann vibrasion, ek lartis ena kapasite, koumadir, ek sansibilite, interpret sa, donn li enn form, e dan sa sans la, pli direkteman, la kestion de responsabilite, pou mwa, mo sitie li la. Donk, savedir, si enn sosiete, dizon, pa pe marse, pa pe al kouma li bizin, me li osi emet bann vibrasion, ek lartis ena laresponsabilite pou tradir sa. E kan li tradir sa, be li osi permet a ki bann dimoun, parski lar se enn exitwar. Li permet ki dimoun kapav sorti dan zot leta. Me lerla, kan li donn sa sou sa form la, kan lartis donn li enn form, be li permet ki dimoun idantifie zot ladan, ek li amenn refleksion, parski nou trouve dan plizier, mo kontan sit lexanp dan Chili, kot ti ena sa artis, so nom pa pe vinn mwa, me kan ti gagn Pinochet, ti fer so koudeta. Ek, be, seki li ti fer, se enn tare sante, premie zafer ki li ti fer, li koup so lame. Apre, zot finn fini par touy li. Kikfwa se enn kagez, mo mazinn so nom, mo pou dir, ek, me koumadir, li ena enn sinbolik for ladan. Savedir, se atraver sa ki sa lartis la ti pe exprim li, me koumadir, pou aret so lar, pou aret li fer sa lexpresion la, pou anpes dimoun osi gagn sa mesaz la. E bann koup, koumadir, kiksoz ki li servi dan so lekor, so lame, apre, iltimman, zot finn fini par touy li, koumadir. Me pou mwa, laresponsabilite de lartis, se zisteman, defwa, li bizin pa per, pa al kont kouran, parski seki inportan, se ki mesaz bizin traverse, se ki laverite bizin divan, se ki bann vibrasion ki pe emane bizin transparet, bizin sorti. E pou mwa, sa se laresponsabilite de lartis. Donk, enn pou enn artis ki viv de so lar, e mo panse ou partaz inpe mem transparans ki Stéphane, me ki ou difikilte pou ou, antan ki artis ki pe viv de so lar, ki ou pe fer fas zordi? Be la, avek Covid, tou zafer sanze. Savedir ki to pa kapav gagn lasenn pou to zwe, pou to perform, pou to kapav. E me mo rezwenn Stéphane lor tou sa bann pwin la. Savedir ki lamizik, se bann vibrasion, se lenerzi. Kouma dir, lenerzi kosmik, se exakteman sa. Savedir ki nou fonksionn lor bann hertz. Right? Savedir mo fer, mo inpe dan prodiksion osi, savedir ki mo prodwir lamizik. Mo mont son, mo ena enn studio ki apel Sonorus, mo travay laba pou fer zisteman bann son. E mo melanz bann son, to gagn bas, lagitar ena enn sertenn son, bann perkision ena enn sertenn son. Tou linstriman ena enn son bien presi, bien partikilie. Donk, me to pa kapav emet sa bann son la, anfet, finalman. E ki to pe kapav fer enn performans organik, savedir ki to ena enn lagitar lor lasenn, to pe kapav zwe, sante, exprim twa avek medium lamizik. E pou mwa, personelman, mo ase, kouma dir, ase kontregnan, parski mo pa kapav partaz sa avek dimoun, mo pa kapav donn sa vibe la, e gagn vibe dimoun osi, parski sak dimoun emet bann onn, nou fer an onn, e lor bann frekans, nou vibre lor bann frekans, parfwa nou dir, ah, kouma dir, nou pe vibre lor mem frekans, nou pa lor mem longer donn, sa la, se exakteman sa. Li osi bet ki sa, me li ve dir sa. Donk, e la, mwa, mo difikilte, se ki, be, la, be, kapav dir finansierman, li enn kou enorm, enn kou masif, kouma dir. To pa kapav perform, donk to pa kapav viv de sa. Mwa ki viv zis ar lamizik, e se enn gro mank a gagne. Ek finansierman, li pa fasil. Pa zis pou mwa, pou tou bann artis ki mo kotwaye, ki viv de zot lar osi. Pou mwa, li extrememan penib. Donk, la, nou, Rising Ocean, dans le cadre de la fête de la musique, justement, inn donn laparol a sertin artis pou exprim zisteman zot difikilte. Nou al ekout zot. Leta peye pou profesionaliz laskiltir, li ti pa vinn pa fer sa. Me si nou ti profesionalize dan sans kot, kouma dir, nou rekonn antan ki artis, ki pa dan kes, kouma dir, depi touletan, nou pena stati, nou ti kapav deza, kouma dir, enn mizir dan sa sans la, savedir ki nou pe gagn, finansierman, nou pe kapav, kouma dir, gagn tous enn tous enn saler, koumadir, ki nou pa pe travay la, pandan sipa konbien mwa nou pa travay, minimem 6 mwa pa travay. Donk, savedir ki ena sa 6 mwa la, li pe kapav tir latet dan dilo, parski li rekonet. Ena bann institision ki rekonet seki to fer ek AIWA. Parey kouma lontan ti gagn problem finansie dan Lamerik, sa ti repete lor Moris. Pandan 3 an, 4 an, lotel finn fatig twa. To travay 3 mwa, 2 mwa to poze, pandan pou fer fre, liver, to pa mem to koup to kas, to kas zordi to pe travay, to telman pa konn travay zordi. To pena okenn sekirite, anfet. Me la, seki pou deroule pou COVID, seki pou parey. Mem ziska fer, dizon, oktob, pena okenn ka COVID, nou pa pou travay parey. Se desam ki finn travay enn kout, de kout ladan. Me lotelri pou sanz konpletman. Mwa, ki pena, mem mo lavenir pa sa ki mo vinn mo metie, mo bizin sanz net. Li vinn deziem opsion, bon. Premie opsion, sete lamizik, me la, li vinn deziem. Kan mo ti koumanse, sete enn mond mazik d'aller chanter. To pe kit to lakaz, to pe al sante, se enn mond mazik, to pe al partaz tou, to oubliye tou. La, tou inn sanze. Mwa, seki mo pe dir zot, seki mwa, mo kapav dir, nou la, nou viv deza, nou pe konbat, mem si zot pa pe tann nou toulezour, pe kriye, pe fer ta tapaz, me selman nou kone ki nou, antan ki sa kat fam la, nou pe konbat pou ki demin enn artis, ki li lotel, ki li lokal, artis tou sinpleman, sekirite par li. Enn artis, kan li al travay lotel, li ena enn kontra, ki omwin direkter la respekte so kontra, se sa ki nou anvi, parski se souvan defwa ki arive lotel, zot pa respekte kontra. Mwa, seki mo ena pou dir zot, li difisil. Zot telman. Pa les nou lar mor, pa les nou lar fini, parski lar li extrememan inportan e nou bizin degaz sa, nou bizin tir sa dan nou, kan nou ena lamizik dan nou, nou bizin fer li. Pa parski zot trouv nou pe ramas sa problem ki nou pe ramase aktielman la antan ki artis, zot bes lebra, zot dir, "Ah, mo ti vini, mo les tonbe." Non. Mo anvi dir zot, viv zot pasion. Fer zot pasion vinn zot travay, parski pena pli meyer ki sa. Mwa, mo fer li pandan 22 an, mo pa regret nanye. E se pa COVID osi ki pou fer mwa aret sante, sa non. Petet pa pou trouv mwa toulezour dan lotel kouma mo ti ete avan, me se pa COVID ki pou fer mwa aret lamizik. Alor mwa, mo mesaz se les nou lar viv, les zot lar viv dan zot, kontigne exprim zot e kontigne amenn nou plis ki sa ankor. Be, se mwa, se enn mizik. lepasion lamizik pou res touzour parey, me mo swet zot tou bonn fet lamizik. E ki zot kontigne kouma zordi, pa bes lebra sirtou, parski tan ki negatif, li pa fasil, me bizin res pozitif, tou parey. E lamizik li la pou fer sa. Mo patron telman kontan vey zafer, mem dan kabine kamera dan ler. Ki manze dan travay mo'nn amene, me sa osi li anvi kone, mo dir ou. Sa patron la vey mwa partou. Ki kouler mayo mo finn mete, sa osi li anvi kone. Ki mo al maryaz ou laniverser, enn ti bal oubien fancy fair, laba osi li fer vey seke. Apre sa dan travay gagn ta koze, mo dir ou. Sa patron la fer mwa vinn fou. Kas tou rekord anba louke, pa kone kot li pou arete. Mo dimann li inpe zour repo, mo dir li li fatig tro mo servo. Si selman regar ti kapav touye, zordi mo ti pou mo antere, mo dir ou. Sa patron la sanpion kung fu. Kan so lakoler la finn monte, li kas beton ar so lame. Finn ariv ler pou mo demisione, li dir mwa pa ale, li pou sanze. Li promet mwa mem enn ogmantasion, me dan de semenn li revinn dragon, mo dir ou. Sa patron la, li enn lougarou. Ziz mazistra finn abandone, zot dir se enn ka pou dokter san soulie. Ziz mazistra finn abandone, zot dir so ka dezespere. Performance. Donk, Dylan, li fek koz Covid-19, zisteman. Covid-19 inn vinn sanboul enn sitiasion deza difisil pou bann artis. La nou pe tann sertin artis ki pe dir ki zot mem pa interese pou retourn dan sa milie la, parski li telman instab. Ki ou reaksion ou kan ou tann sa? Wi, me sa fatig mwa inpe, hein, to kone, mo dir ki Alan, se enn dimoun ki mo kone, e nou ti travay, nou ti zwenn mem masterclass avek Jean-Alain Roussel, ki vinn Moris, ek domaz, parski se enn misie de talan, e li finn ann refleksion, me mo pa tro kone kouma pou reazir par rapor a sa, parski li extrememan tris, zordi ki to trouv bann artis ki ena talan koumsa, e zot pe swazir, kouma dir, pou aret perform. Petet parski se kanmem, li ti pe ofer enn kalite, enn kalite de vwa, enn prestans, tousa. E kouma mo ti pe dir dan video avan la, se zisteman, se laswit lozik ki pou ena si nou pa kapav met enn stati pou bann artis. Si to pena stati, par exanp, ki li enn avoka, ki li enn avwe, ki li enn dokter, ki li enn mason, ki li enn pe inport ki to travay, si to pena stati, to pa rekonet pou seki to fer, to nek met to fer manze, vini kwi manze, to poz lor latab, bann apel ta mersi. To fer li apre, de tou leker to fer sa manze la, to konpran. To pran li, to poz lor latab avek tou leker, tou lamour, bann avoka enn loz zafer. Ase. Donk, li ase fristran, li ase fristran. Mwa, mo ena sans, kouma dir, fer travay dan diferan laspe lamizik, to konpran. Mo pa tro dan sirkwi loter. Mo fer plis bann zafer prive, ouswa mo travay, mo pa zwe, mo pa fer bann performans dan bann festival, ouswa bann konser prive, tousala. E donk, lotel, li inkrwayab, inkrwayab, soz ki to gagne lotel. Manier bann akeyir twa dan lotel, se parfwa, hein, pa tou lotel, me difisil, bann kondision bien, bien difisil. Me mo kone ki Alan pa pou arete. Sa se definitif, li pa pou aret fer lamizik, li pa pou aret sante. Ki fale li fer li enn lot manier, me, ale. Me nou kontign, mwa, sa li, parey mwa, mo dir, letan pozitif, bizin optimis, bizin krwar dan soz la, parski, etan artis, etan dan lamizik, sirtou depi plis ki 20 an mo fer lasenn. Donk, si mo pa ti ena enn tigit pozitivite, loptimism, be mo pa ti pou fer sa. Mo ti pou fer enn lot travay. Zame mo ti pou fer lamizik. Me mo panse pozitivite ki amenn boukou sa lafors la, to kontigne, to manz ar li touletan. Parski lamizik, li souvan deba. Kan to gagn vot la, to kontan. Serye, mersi. Mersi, ariv enn tipe tar. Me anfet, se sa ki fer zot kontigne, finalman. Wi. Sirtou sa. Apre, be, se sa, anfet, se enn zafer ki to ena dan twa, se to anvi partaz sa ar dimoun, to anvi partaz sa avek bann lezot artis osi. Kan to lor lasenn, to pe zwe avek enn lot artis, ki li bater, ki li perkisionis, ki li santer, to ena enn esanz ki to pe fer osi. Sa osi, li ase intans, kouma dir, kan to pe perform lor lasenn. Donk, finalman, nou konpran ki bann artis pe bizin reinvant zot, e avek kriz sosial ek ekonomik, Stéphane, dir nou, dan ou lemond, kouma ou pe bizin reinvant ou? Anfin, ena de zafer. Voilà. Ek Dylan inn souligne bien seki, kouma dir, mo krwar li inportan nou disosie, kouma dir, lar, lartis avek seki fer so lakwizinn tourne, kouma dir. Dizon, la, boukou bann kamarad mizisien ki nou zwenn, mem Cynthia, ki koze taler la dan video, li ti dir a enn moman done, kouma ti koz avek li, li ti dir ki la, mem si gagn zwe, kouma dir, pa peye, zot pou zwe par nesesite, kouma dir. Mo krwar ena boukou, ena sa. Ek sa se, kouma dir, dizon, seki Dylan pe dir, savedir sa nesesite ki lartis ena pou partaze. Partaze avek lezot. Mo krwar sa se enn zafer. Deziem zafer, mo krwar inportan separ sa de zafer la. Parski le problem dan le fon, Moris, ek kouma dir sa kestion reinvante la, li ladan li. Savedir model ekonomik, li problematik. Me sa, li pa konsern zis lamizik. Dan plizier sekter, nou avek mem problem. Seki pli gran, annou dir, pli gran, kouma dir, pourvwayer ki permet bann artis travay zordi, sekter lamizik, li esansielman dan Moris, li esansielman, kouma dir, nou kapav divize an trwa. Savedir lotel, bann lasenn, live, ek apre prodiksion. Donk, me lotel, so par, li extrememan inportan. Donk, kan nou koz bann artis, par exanp, defwa, zot bizin fer tou le trwa, pou zot kapav roul zot lakwizinn, ek lotel, defwa, li kapav reprezant 50% de zot reveni ki fer zot tourn zot lakwizinn. Me mo krwar ki sa depandans la, li problematik. Parski sa depandans la fer ki zordi nou dan problem ki nou ete, e ki Leta, li pa an mezir propoz lot kiksoz. Bon, zot propoz, se pa bann sipor, ankor COVID-19 support, ek zot ti provide, zot ti seye lane dernier fer bann konser an lign, me mo pa kone a ki pwin sa inn marse, mo pena linpresion ki sa inn marse, me mo krwar ki, kouma dir, le gro problem ladan, se ki nou mank enn vizion dansam lor sa sekter la. E lerla, zisteman, boukou bann artis, kouma dir, zot met zot depandan de bann lotel, parski se laba ki zot gagn viv. Alor, eski nou ti kapav kreatif dan plizier fason, kouma dir. Ek lerla, lakestion reinvante, mo krwar ki, kouma dir, bann artis, forseman, zot pena leswa, zot bizin manze, donk zot bizin reinvant zot, ena ki pe al fer lezot travay, ki pa neseserman lie avek zot metie, ena ki ena kapasite, kouma dir la, li polivalan, li miltitalan, li kapav, si enn pa pe marse, evantielman sifte lor lot. Me sa se enn zafer, donk savedir lartis li bizin gete kouma li pou fer pou li gagn so lavi. Me lot kote, kouma dir, sa sekter la bizin reinvant li. Ena bann tandans mondial ki extrememan interesan, ki, kouma dir, ki al ver sa direksion la. Par exanp, zordi, lakestion dizitalizasion, li reponn paradoksalman a kriz ki ti ena inpe dan bann lane, ann dir, 2008, 2010, kan, kouma dir, ti pe gagn telesarzman eksesif lor Internet, e ki ti ena enn bes de lavant de bann album. Si nou get lor 20 an, par exanp, ebe, kouma dir, dan bann lane 2000, ebe, kouma dir, sete laz dor de bann CD. Donk, e tre pe dimoun ki ti ena, par exanp, enn fason pou kopie CD. Donk, e boukou lindistri lamizik inn reinvant li. Sirtou sekter distribision, zot inn reinvant zot boukou atraver CD. Me li pa dir lontan, li, parski apre, lerla nou gagn fenomenn telesarzman, tousala. Ek sa inn fer ki gagn enn bes dan lavant lamizik. Me la, nou trouve dan bann dernie lane, anfet, li gagn lamonte. Ek sa lamonte la, se streaming. Parski ena enn diferans. E streaming la, pou boukou rezon, sa. Se bann dimoun, aster la, par exanp, boukou dimoun servi telefonn, zot pa anvi sirsarz zot telefonn. Donk, zot pa telesarze neseserman. Me lerla, tou dimoun ena enn koneksion internet, si zot ena enn smartphone. Donk, lerla, streaming, me dizon, kan nou pe koz reinvante, be, nou ti bizin kapav imazinn dan dernie bidze, nou prezant dernie bidze, me kouma nou ti kapav ankouraz zisteman bann platform ki pou permet stream lamizik morisien. Ek lerla, sa kestion streaming la, li rezoud boukou problem, li rezoud, kouma dir, parski li pli fasil pou kontrole, e mwin telesarzman. Donk, e dan sa, kan nou pe koz reinvante, li inportan, kouma dir, nou get li osi dan sa dimansion la. Me tousala, se enn vizion. Taler, Dylan pe koz stati bann artis. Me taler nou pou abord inpe sa, parski mo krwar se enn eleman inportan. Me enn politik kiltirel dansam, li esansiel. Li esansiel pou ki sa sekter la reinvant li e pou ki bann dimoun ki dan sa sekter la kapav zot mem reorganiz zot, reinvant zot, fer zot lavi zot tourne. Dylan, antan ki prodikter, sa bann problem la, li sirman enn bann zafer ki kre boukou problem dan sekter ki ou ete. Wi e non. Wi e non, parski de kreativite, li vinn osi kan to dan enn moman difisil. Savedir ki to bizin sorti sa bann eleman, kouma dir, wi, me to bizin, kan to mizisien, sirtou kan to konpoziter, to anvi, kouma dir, met sa lor son. To anvi fer dimoun kone, ey, la, parski enn medium expression, lamizik, to konpran? Savedir ki, par exanp, bann artis ki vinn get mwa, zot anvi rekord enn zafer, premie zafer ki mo demann zot, mo dir, kifer to fer sa? Kifer, ki amenn twa a konpoz to son, a rant ladan? Lerla, mwa, mo kapav, me, par rapor a so manier ki li exprim li dan so text ou dan so lamizik, ou pe inport ki manier ki li pe fer lagitar, whatever, mo kapav reprodwir son la. Donk, wi, li, bon, sa la, se enn kou. Savedir ki si dimoun la, li pa pe kapav travay, li pa pe kapav pey studio pou kapav fer travay la osi. Sa se enn zafer, me aster la, pou vinn lor prodiksion, kouma dir, lor prodiksion, mo panse, mwa, seki mo sey fer, se demokratiz zafer la. Savedir ki bann artis kapav vini, vinn poz zot son, mem parfwa gratwi. Zot pa bizin peye ouswa sipa ki, parski mwa, mo pas ladan, mwa, tou. Mwa, savedir ki mo bizin al rod sipa 25 000 roupi pou rekord enn sante. Parski mo anvi zafer la kalite, mo anvi sipa ki, enn ler, ti bizin al Lafrans pou al rekord, petet mo pa pe gagn, kouma dir, seki pe rode. Me finalman, zordi, pou reponn a seki ti pe dir la, savedir ki streaming, tousala, li ti, kouma dir, li ti kone ki li pe al dan sa direksion la. Lamizik ti pe al dan sa direksion la, li ti pou demokratize, savedir lamizik ti pou vinn gratwi, ariv enn ler. Seki arive zordi, ki endirekteman li gratwi, li aksesib, tou dimoun kapav ekout lamizik. Donk, prodiksion, li vinn enn zafer esansiel. Savedir ki to kapav promot to son dan enn manier dizital. To kapav met to son, tou dimoun kapav tann to son. Donk, li mari interesan, li mari interesan propoz sa. Kapav enn louvertir ar seki to fer, kapav propoz dimoun. Donk, pou mwa, prodiksion, se lavenir, anfet. Se sa, avek bann mwayin, avek tou mwayin ki to ena, to kapav fer enn home studio. To pa kapav aste lexperyans, me to kapav fer enn home studio. To kapav record, pran enn ti mikro, brans ek lagitar, fer enn ti maket, to kapav fer li aksesib. Li vinn mari, dayer se koumsa ki mo'nn koumanse. E zordi, mo ena lasans ena enn studio pou kapav fer li profesionelman. Me aster la, prodiksion, li enn zafer mari serye pou artis. To dekouver lot liniver la. Vwala si mo reponn to kestion. Donk, nou al get enn ti video kot, zisteman, ena bann lezot artis ki partaz enn lezot lexperyans. Asize, mazine kot lavi li finn ale. Rerapel nou lanfans, bann moman ki nou'nn pase. Asize, Kikfwa li pou pran enpe letan pou nou resi gagn enn stati vreman, me ena bann ti zafer ki zot kapav fer deza avan sa, kouma Raya dir. Se bann petit etap ki ariv a enn gran sanzman pli tar, parski to pa pou kapav sanz tou enn sel kou. Si kapav, kapav, me mem si pa kapav, fer enn ti zafer, enn tigit, enn tigit, nou rapros nou enn tigit pli pre ver lobzektif ki nou ena la, parski mwa osi, mo ti pou kontan partisipe, koumadir, kouma enn dimoun ki rekoni dan lasosiete, kouma ena enn travay, mo kone kan mo pou ariv enn laz avek sa zafer la, sa lindistri la, be mo pou kapav gagn enn ti pansion, mo pou viv, to konpran? Parski kanmem, li demann lenerzi, enn travay kouma ninport ki lot travay, li demann lenerzi mantal, fizik. E kan to get bien, la, si pena lar, se enn mank lazwa, parski mwa, sa ki mo pe trouve, se ki kan mo zwenn avek dimoun, mwa, mo dan lamizik, se mo lazwa, mo pe fer li, mo an konfinnman kot mwa, malgre bann zafer la, mo pe kapav debat, me bann dimoun ki pe atann sa, zot pe mari anvi al enn konser, zot pe mari anvi konsom lamizik, lakiltir, be to trouve zot mank enn lazwa, enn sertenn manier. Donk, si nou pa valoriz sa, be nou pou enn sosiete ki pena lazwa. E 10 an de sela, lartis mem morisien, ki li travay dan sekter touristik, ki li travay dan sekter prodiksion, savedir studio, et cetera, li pa ti kone dan ki, li pa ti konn so stati mem. Dayer, lontan, kan li ti gagn ti problem, pa pe kone si pa bizin al get Minister di Touris. Minister di Touris avoy nou lor Minister dezar, Minister dezar avoy nou lor Minister di Travay. Lartis, li pa kone kot li pou ale, finalman, li pa kapav fer nanye. Azordi, nou kapav dir nou gagn stati dan le sans nou enn self-employed, parski sa pa ti koz ditou avan sa. Le stati de self-employed, il y a quelques années, nou pa ti mem kone ki ete. Mem si se pa gran soz, hein, me nou kone kot nou ete la, kapav dir. E MRA rekonet nou. Ah, se deza enn deziem soz. MRA rekonet nou. MRA, avek le Self-Employed Assistance, konpans nou difikilte. Kan mo dir koumsa ki mo trouv pozitif tousala, se enn debi interesan. Kan plas nou ti zero, nou vinn 10. Ah, me ena ankor de 10 a 100 pou ale. Donk, there is still room for improvement. Me se difisil de redize. Antan ki zesioner, mo kone ki mo pe dir. Parski lartis, se kanmem, il y a de tous les niveaux, hein. Lartis, li kapav enn part-time, li kapav enn full-time, li kapav enn vie dimoun, li kapav enn pansioner, et cetera, et cetera, me li kapav osi, ena ki viv lavi dartis a 100%. Donk, se difisil de redize depi, anou dir, zero ziska le pli o. Ena enn ki, Li mwa football sa, si ou apel Maradona, normal ou pou gagn 100 000 roupi, pa 100 milion. Me si ou enn ti zenes ou pe tras-trase, le pri n'est pas pareil, il faudra donc rédiger une loi pour tout sa nivo la, li tre difisil. Finn grandi dan enn zoli lepok, nou kotidien ti rim ar partaze. Oye, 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 oh. Oh la la, le, le, le. Oye, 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 oh. Toutaler la, nou ti pe koz patrimwann imateryel. Be nou negliz sa zafer la isi. Mwa, mo trouve, parski mo'nn al La Réunion, mo'nn vwayaze, be nou mari negliz sa kote patrimwann imateryel ki sak Morisien ete, ki sak artis ete. Kan mo dir lakiltir, mo koz lamizik osi, parski pou mwa lakiltir se, dan Moris ena diferan, nou enn sel kiltir, me avek diferan kiltir anmemtan, to konpran, kot sakenn ena so linportans. Qu'il y a beaucoup d'artistes potentiels risquent de sortir et dire, eh, pena lavenir ladan. Dan tou seki se pase la, mo dir nou pou ena enn lefe negatif ki mo kapav dir, eh, mo zanfan la pe rod vinn enn mizisien, mo pa anvi li vinn enn mizisien parski mwa mo'nn pas mizer ladan, konpran? Sa risk de diminie enn tipe servis e kalite kiltirel e artistik de Maurice. Lane 64, lakoup bitoul finn invante. Partou kot mo pase, mo trouv zenn zan gard long seve. Dan salon kwafe, son de sizo finn pran larouy. Samem dan bitasion, zenn zan zordi gard lamod bitoul. Get sa zenn zan la, get sa ki laba la. To napa pou kone ar zot de kisannla mamzel. Avek so long seve, avek so simiz a fler, to kapav trap li a. Donk, bann artis mem pe dir nou ki kalite mizer zot pase. E, me dan bidze 2021, donk, inn anonse ki l'Economic Development Board, la EDB, pou azir kouma enn one-stop shop inpe, e ki so rol se asir promosion sekter kreatif lor enn plan internasional. Ena osi, taler la nou ti pe koz li, donk, le Status of Artists Bill, ki enn proze depi, mo krwar, depi 2016, si mo pa tronpe. Donk, l'UNESCO inn akonpagn inpe Moris lor sa proze la, e dan preanbil, zot dir ki bizin rekonet ki kalite lar ek kiltir, entre autres, depann du bien-être social et économique de l'artiste, tant au niveau individuel ki collectivement. E donk, la, mo poz mwa lakestion, zot antan ki artis, be, ki zot pe atann inpe de sa Status of Artists Bill la? Bon, ale, toi. Seki to dir. E boukou. Mo atann mari boukou. Parski depi mo pe tann Toto koze, mwa la, li pe dir, we, me li pa anvi so zanfan fer lamizik. Mo konpran rezon enn tigit ladan, parski sa koz la, li ti ramase. Dir bann zafer pou ede, parski demin, si mo gagn zanfan, mo pa pou anvi li ramas mem problem. Seki mwa, mo'nn ramase, mo dir, we, lamizik. Me seki mo atann ar Artists Bill la, seki zisteman ki ena enn striktir. E lor lamizik, sirtou lamizik, lamizik, li form parti bann premie dan lar ekonomikman parlan, hein. Savedir ki li bizin enn striktirasion. Savedir bizin enn ekosistem deryer. Li bizin kree enn mod pou ki bann artis kapav exploit sa, exploit zot potansiel antan ki artis a 100 %. Zordi, nou pena enn vre sal de konser Moris. Anfin, la, ena Caudan Art Centre, me kote minister, kote bann zot, pena. Existe. Ena bann teat, me li fer pou teat, li pa fer zis pou lamizik. Mo trouv sa kanmem problematik. Savedir ki pena bann infrastriktir ki bizin pou ki enn artis kapav perform, li kapav fer bann atelie de mizik, bann partaz, ena bann rankont avek bann lezot artis dan lezot pei, ena bann esanz kiltirel ki fer, e mo atann ki, zisteman, Status of Artist la kapav fasilit sa, Ena li Moris, me se pa bann institision ki bizin, ki sipoze fer li, ki pe fer li. Donk, ki ena sa, ki ena, apre, la, mo pe koz seki laba, seki pli pre la, seki nou pe bizin fer, seki rekonet deza ki nou fer parti lakiltir, san nou, ena enn dialog ki mo tande, mo pa kone kisannla ki dir sa, li dir, san lamizik e san lar, l'homme est une bête. E li dir seki li ve dir. E si zordi pa ti ena lar, pa ti pou ena kouler, pa ti pou ena tablo, pa ti pou ena lapintir, pa ti pou ena lamizik, pa ti pou ena tousala. Me nou vinn vremem, kouma dir, a leta bestial, nou vinn bann bebet. Donk, bizin rekonet sa, se enn zafer esansiel a seki nou kontigne devlop, seki nou ena, nou lenerzi, nou vibe, seki nou ti pe koze taler la, se inportan ki met sa, met lanfaz lor la, ek apiy lor la, dan tou bann kiltir seki ena, dan tou bann pei ki ena, zot rekonet la avek lamizik dan enn lot manier. E li domaz ki Moris pa ankor ariv la, me pa ankor. Ziska bann laport ouver. E li domaz ki pa ankor ariv la, e ki li pe pran letan pou ariv la. Parski li pou arive, li. Li pou arive, se enn zafer natirel ki sipoze fer, me ena bann zafer ki pe fer, zafer la pe tarde. Li pe zis tarde, tarde. Me mo pe atann boukou, boukou, boukou de sa. Ek zisteman, lerla to kapav gagn bann dimoun ki kapav apresie. Par exanp, mwa, ki, so mo pe atann mwa enn tigit lor la, savedir ki mo gagn lasans al festival Sakifo, ki akote, 30 minit par avion, La Réunion. Ena sa, mo krwar La Réunion ena enn popilasion de 700 000 dimoun par la. Dan Sakifo, to gagn 300 000 dimoun lor 3 zour. Right? Moris, bann festival seki fer, si to gagn 10 000 dimoun, to mari kontan. Ebin, ena problem. Enn problem grav. Savedir, kifer ena 10 000 dimoun Moris? Sa kestion ki, kouma dir, kifer ena sa, parski ena bann dimoun ki pa kone sa existe, pa kone ki ete sa. Ou li pa aksesib. Kifer li pa aksesib? Savedir ki dimoun la, li pa forseman ader ek sa bann lamizik la, parski li pa tann li. Donk, mo panse bann medium ki sipoze ouver a tou piblik, bizin kapav met sa delavan. Bizin kapav ena enn manier, get Sakifo, kan to al laba, kouma to desann dan avion, oh, to trouv poster, we, Sakifo pe deroule, sepa ki, lot, lot. To ena so bann la travay ansam avek gouvernman laba, avek Linion Eropeenn, avek tou seki zot ena, bann led ki zot gagne, tousala, to konpran la, Moris ti bizin parey. Ti bizin ena led, ti bizin ena tousala, ti bizin ena akonpagnman, ti bizin ena striktir, ti bizin enn bwat prodiksion ki ed, fasilit sa bann zafer la. Mo ti pe plis koz aksesibilite antan ki finansierman aksesib, donk pri biye pa done pou sa bann konser la. Pa touletan. Ena fwa kot to gagn. Par exanp, fer kouma dir bann gro festival. Bann gro festival, se bann festival ki pey biye pou bann, ki boukou artis, tousala, lot, lot. Ena ki pa abordab ditou. Me ena ki korek. Li pa enn zafer ki tou dimoun pou kapav peye, me si to enn dimoun ki kontan lamizik, ki to apresie li dan enn sertenn manier, to kapav fer enn ti zefor, blok enn ti kas, seki mo ti pe fer, mwa, kan mo ti zenn, hein. Mo ti blok enn kitar, mo kone ki ena enn konser ki pou vini, ena enn artis ki pou vini. Mo blok enn kas toulemwa, mo ale, mo get konser la, mem si mo bizin tras enn transpor, al fer, al telefonn enn kamarad, pa korek, ti pa telefonn lot, trase, met enn kitar, pa pran taxi pou ale, pou retourne. To kone, ena bann dimoun fer li, touzour fer li, to kone. Me seki mo pe dir mwa, seki, get kouma dir, nou 1,4 milion lor Moris, to gagn 10 000 dimoun ki konsom lakiltir, mwa, mo trouv enn mari problem kan akote ena 300 000 dimoun ek ena 700 000 dimoun ki dan pei la. Kote sif, pou mwa, li pa make sense ditou. Mo trouv sa inkrwayab. E mo esey rod enn refleksion pou kone kouma li deroule, me mwa, zame mo res trouv enn zafer kler, mo dir. Zame mo res trouv enn zafer kler kouma, kifer li koumsa. Kifer li koumsa. Me la, mo panse ena enn problem ledikasion osi, ena enn problem to instrir dimoun ki ete lamizik, ki ete lar, to inisie dimoun, savedir ki to ena dan lekol, bann la pe montre lamizik, ki ete lamizik. Mwa, mo gagn sans al dan lekol kot mem mo aprann zwe enn ti piano, fer enn ti lagitar, aprann sante, depi tipti mo ti pe fer, mo fer laflit, mo fer tousala. Mo inisie a, me pa tou dimoun ki ena sa. Status of artist la, mo panse li pou amenn a sa. Savedir ki to pou ena enn lansegnman, li pou bizin met li, biensir, me li pou bizin al dan sa direksion la. Savedir ki to ena lamizik ki prone osi, parey kouma biolozi, parey kouma fizik, parey kouma sians, tousala. Bizin enn lamizik osi. Mo panse li inportan. Mo panse li inportan. Stéphane? Yeah. Enn premie zafer, se ki sa nom, sa artis Julien la, revinn mwa, se Victor Jara. Victor. Wi, Victor Jara. Wi, pou mansionn li. E pou revinn a lakestion, mo krwar, anfin, ena enn problem, parski kan nou koumans koze, to mansionn Oliver. Sa, li demontre ankor enn fwa ki, malerezman, ena enn mank de vizion. Oliver, kan nou get so aktivite prinsipal, Oliver pe vann Moris. Nou dan parti ki mo ete, Lespas Alternativ, plizier repriz nou dir sa, plizier kiksoz. Oliver, so lobzektif, se, kouma dir, ranfors Moris dan sa nouvo vizion de devlopman ekonomik ki bann elit ena. Smart City, vann paspor, vann tou sa bann zafer la. E kan nou pe koz, dizon, nesesite pou stimil lar ek lakiltir, nou pa kapav get li sou sa prism la. Parski ena zafer ki Emeline dir ki extrememan interesan. Lar ek dan Status of Artist Bill, e li mansionn sa ladan. Lar, li ena osi enn fonksion. Nou ti koumans lemision avek sa responsabilite de bann artis la. Me so fonksion, se osi, kouma dir, enn exutoire. Donk la, nou dan enn peryod kot boukou dimoun deprime, boukou dimoun ena enn morozite, e ki lar ena enn plas santral ladan pou fer ki dimoun, kan Dylan koz loptimis ki li, li ena antan ki artis, boukou bann artis avek ki nou koze ena sa loptimis la. E kouma dir, e se sa, kan nou permet li existe, me li kontaminn lezot sa. Li amenn sa loptimis la dan sosiete. E se pou sa ki, sa se, li inportan nou get sa laspe la. EDB pena sa sansibilite la. Si ou al lor sit EDB zordi, li koz boukou apepre 14 miliar de, kouma dir, kontribision de lindistri kiltirel dan, sepa, lekonomi morisienn. Me kan li fini dir sa, ou kone ki li dir toutswit apre, li dir koumsa, ok, li pe ouver pou film rebate scheme, pou ki, e film rebate scheme, fode nou bien konpran sa. Se li destine ver bann prodikter etranze pou vinn fer tourn fim dan Moris. La, zot gagn bann gran egzanpsion lor tax. Resaman, ki zot inn ouver li avek bann prodikter lokal, me tousala pou dir ki lavizion, se pa enn vizion ki nou pe koze la, se pa enn vizion ki pou permet lepanwisman lakiltir, pou permet ki, e la, biensir, akote avek sa, sa vedir la, kouma ti pe dir, li inportan ki nou get lartis limem, sa vedir sa nesesite pou li fer lamizik, ek sa nesesite la, li osi enn fonksion sosial, parski li permet bann dimoun zisteman sa exutoire la. Sa li inportan, nou pa kapav, kouma dir, met sa dan enn kwin, nou zis kalkil li dan enn pwennvi, me kantite kas sa pou amene, kouma dir, nou pa kapav get bann zafer zis koumsa. E sesi di, kan nou pe permet ki lar existe sosialman, biensir nou bizin reminere bann artis. Biensir nou bizin permet zot kapav viv de sa. Me Leta ena enn rol ladan. Seki mo pe dir par sa, se ki Leta li sibvansionn boukou bann servis piblik, lopital, par exanp. Me li pa expect, kouma dir, enn retour larzan lor la, li. Me li pe swagn so lepep. Me lamizik, li swagn dimoun, li swagn lam dimoun. Kan dimoun blese, li swagn sa bann dimoun la. Donk, li ena enn fonksion sosial ki inportan, ki bizin rekonet, ki bizin valorize li. E sa Status of Artist Bill, bon, tel ki la, li sirkile. Mo krwar li enn dokiman extrememan interesan. E li enn dokiman, mo pa pou dir li maksimalis, parski bizin enn politik kiltirel boukou pli larz, ek sa, Status of Artist Bill la, li inskrir li ladan, me deza ladan, ena bann zafer ki extrememan interesan. Me, sesi di, ena bann zafer, mo krwar, Toto inn dir li, se ki li konplex, kouma dir, pou al sey definir spesifikman sak artis, kouma zot opere, kouma zot fonksione. Me mo krwar ena bann zafer ki interesan ki li propoze ladan. Lor taxasion, par exanp, bann mezir fiskal. Nou pe koz enn festival. Me Dylan, avek rezon, soulign soutien bann gouvernman, bann politik dan festival Sakifo. E zordi festival Sakifo, li pe exporte, hein, li pe al travers frontier La Réunion. Li internasional. Li internasional. Me li inportan soulign sa. Ki mo pe dir, se ki si nou fer paralel avek Moris, nou ti ena, mo ti konn, par exanp, festival Tournoi de l'Océan Indien, enpe dan bann lane 2000, me ti ena enn sikse daflians enorm. Ki fer, bon, ti enn festival ki, kouma dir, ki ti sorti depi fon piblik, me gouvernman, bann lotorite, zot ti met bann fasilite pou osi aksede. Donk, par exanp, zordi, dan Moris, pa bizin roule lever, me zot inn asire ki bann bis, kan festival Port Louis Balai, ki ti organize par bann prive, me ti ena enn gran, gran, gran par ki Leta ti inzekte ladan. Donk, li ti met bann bis a dispozision, li ti met bann lapolis a dispozision, li ti fer tousala. Ek sa, kan li fer sa, be dimoun inn vini. Mo krwar enn bann sif ki ti anonse a enn moman done, ti ziska 400 000 dimoun, mo krwar, pou enn bann edision la. Donk, lerla lakestion de pri biye, nou osi adres li koumsa. Savedir, parski nou kone ki ena bann artis internasional kan zot pou vini, zot kapav kout ser, me si Leta, kouma dir, li osi sibvansionn, zordi, kan ou koz boukou bann dimoun ki organiz festival, zot gagn plis lamerdman ki lot zafer. Donk, de pwennvi Leta, kouma dir, lor tou bann clearance, lor tou bann autorisation. Donk, souvan, se tou sa bann konplikasion la. Or, donk, seki interesan dan State of Artists Bill, li pe dir, me se enn sekter, lar, lakiltir, enn sekter porter li. Me nou kapav ena bann mezir fiskal, dalezman fiskal, lor bann biye, par exanp, ouswa kan ou ena, dizon, partisip, ou ena plizier konser, ou ena, mo pa kone, bann zafer ki bann prodiksion lokal, ki siport bann prodiksion lokal, nou kapav gagn exanpsion lor tax, par exanp, lor income tax. Sa se bann mezir ki li propoze, alor mo trouv extrememan interesan. Donk, parski la, nou pe osi imazinn sa dimansion fonksion sosial de lar. Donk, savedir li osi permet stimil, petet konsom, dimoun konsom bann prodiksion lokal, me li osi permet ki, kouma dir, bann dimoun, zisteman, zot gagn akse a sa lar ki pou permet zot, kouma dir, enn form dexitoir, kouma dir. Me koumsa, ek sa bann mezir la, an tou ka, deza pe aplik li. Lakestion de, kouma dir, par exanp, bes tax lor bann festival, lor bann prodiksion lokal. Si zot pe prodwir, par exanp, 50% de bann artis lokal, donk nou kapav imazine dan enn festival, si 50% lasenn li a dispozision bann artis lokal, me gouvernman kapav met bann mezir fiskal pou abes, par exanp, fiskalite, ouswa donn bann sibvansion pou osi permet stimilasion sa sekter la. E sa, nou kapav fer li indepandaman de State of Artists Bill, sa. Si sa se, li pa demann enn lalwa, li pa demann tousala, li demann, la, li pe fer regulations lor, sipa, profeser sa, li demann enn sinp regulations pou permet sa, e dan labsans de nanye, me omwin nou ti pou ena kiksoz. La, si la, pena nanye, be sa tann lotel ouver, kan lotel ouver, eski dimoun pou vwayaze, donk tou pe benn lor la, ek mo krwar se enn stratezi ki pe fer nou fons direk dan miray. Ek la, zordi, zis pou termine, se ki nesesite, Dylan inn dir sa taler la, se ki nesesite, par exanp, pou fer ki dan sak lekol ena enn klas lar, li inportan, parski bann zanfan, zot osi pe santi sa morozite ek deprim la. Me sa, se bann zafer ki ti kapav zisteman permet swagn nou sosiete, swagn sikolozi sa bann dimoun ki zordi pe afekte par sa kriz la. Ena enn zafer ki'nn retourne plizier fwa depi taler la, nou koz stati enn artis. Kot aktielman bann artis ki viv de zot lar konsidere kouma bann self-employed. E zot, anfet, pena okenn stati ki rekonet par Leta. Kouma zot panse ki, zisteman, Status of Artist Bill sipoze rann so dignite enn artis ek permet li viv de so lar? Mwa, mo krwar ki lapremier de soz, sa, tou sekter travay dan Moris, parski metie lar, se enn metie, sa. Nou fer lamizik, lexpresion, tousala, me enn metie. Dylan kapav dir ou kantite travay li demande pou fer, avan fer enn performans, kouma dir. Me kouma dir, me tou bann metie dan, pratikman tou bann metie dan Moris, zot ena seki apel enn remuneration order. Savedir pou enn dimoun ki fer tel kalite travay, be sa remuneration order la, li etabli plizoumwin dan sa sekter la, ki bann kondision travay, ki bann saler minimal, enn form de saler minimal, sa existe, be omwin pou gagn sa, kouma dir. E sa, mo krwar, li extrememan inportan, parski mwa, boukou bann mizisien ki zwe lotel, inn dir mwa ki ena plizier problem, plizier nivo problem. Enn de bann problem ki ena, mo krwar zot tou zot lie a sa kestion de stati la. Enn de bann problem ki ena, se ki pena enn sey de saler minimal. Savedir, se inpe sakenn bid, kouma dir. Ek sa, li problematik. Sa, se enn zafer. E bann lezot problem ki ena, se ki ou gagn boukou bann dimoun ki bizin travay, sertin fonksioner, ki osi vinn travay kouma mizisien lotel. Be sa, li poz problem, parski zot, zot kapav permet zot abes bann pri, parski zot bizin enn reveni. Be enn dimoun ki pe roul zis so lakwizinn avek sa, li poz problem. Or, si nou get, kouma dir, bann dimoun ki dan fonksion piblik, zot pa sipoze fer enn lot travay. Me lefet ki ena enn zonn donb, kouma dir, enn pe no man's land koumsa, be sa kapav, kouma dir, deroul dan fason ki bizin. Mo pa pe dir ki enn fonksioner pa gagn drwa fer lamizik, me ti bizin kapav regilie sa. Parski fode pa met enn dimoun ki deza pe gagn reveni an konpetision avek enn dimoun ki zis sa so reveni, parski li defakto inegal, kouma dir. Ek mo krwar ki la, sa li pou permet ki zisteman nou kapav etablir sa sey minimal de par rapor a prestasion ki ou pe done, be kouma dir, a ki ou entitled. Ek si, dizon, dimoun ki pe rod aste ou prestasion, li pa respekte sa, donk savedir si demin ou al get li, ou dir li, get sa, sa se mo tarif, lerla sa tarif la, li reprezant seki minimal, li, li pa pran ou, li al pran enn dimoun ki pli anba, be ou bizin enn mekanism, enn organism ver lekel ou al tourne, ou dir, be sa dimoun fer frod, parski li pe pey mwins enn travay ki sipoze reminere a tan. Donk, me pou sa, nou bizin etablir enn sey, ek sa, li pou etablir atraver enn lalwa. Me ankor osi sa kestion de Status of Artist Bill, mo rapel an 2004, mo ti pe vwayaz enpe an Afrik de Lwes. Ti enn zafer mo trouv extrememan interesan, kreatif, sa apel sa Pass des artistes. Donk, se enn zanr paspor ki bann artis ti ena. Donk, enn fwa ki zot inn anrezistre dan zot pei, ek zot ti kapav sirkil dan tou bann pei Afrik de Lwes. Ek lerla, zot ti pe gagn bann fasilite o nivo bann frontier, zot ti pe gagn plizier fasilite dakse osi a bann lie d'expression. Ek zot ti pe gagn sa kalite fasilite la. E sa, be, dizon, si ou ena enn Status of Artist Bill, be, ou kapav imazinn enn zafer koumsa, Moris. Donk, savedir enn pas ki fer ki ou gagn bann egzanpsion lor bann biye davion, si zame ou pe partisip dan enn program lesanz kiltirel, ki li lor La Réunion, ki li lor Rodrig, ki li lor Madagaskar, dan larezion. Be ou kapav gagn bann fasilite, bann egzanpsion koumsa, ou gagn bann egzanpsion osi lor bann linstriman lamizik ki ou pe aste. Donk, ena plizier zafer nou kapav imazine, me pou sa, nou oblize ena enn stati, parski sinon, we, la, zafer la pou deroule, la, nanye pa pou arive. Donk, mo krwar sa, li, dan sa sans la ki li interesan. Mo krwar bizin get li, we, san rant dan enn ta abstraksion, enn ta konpleksite, kouma dir, me get li enn kestion rapor enn dimoun, so metie sa, so travay, me kouma li pe vann so lafors travay, kouma sa osi dan lalwa, li definir zisteman, mo ti pe dir taler la, kouma remuneration order, me nou bizin zis permet ki lartis la, li rant sou le kou de lezislasion ki fer ki respekte li pou travay ki li pe fer. Dylan, enn ti mo lor sa size la? Se, we, me anfet, zisteman, se enn bann problem, seki nou fer fas antan ki artis, se ki ena boukou artis ki pe, savedir, pa pe respekte bann kod. Respekte bann kod ki enn artis sipoze zwe. Savedir ki li pe travay, sipa ki travay li, to konpran, li pa bizin takas, li bizin, pa dir 500 roupi, li ale, li zwe 4 erdtan. Twa, to pe, mwa, mo pratike, kouma dir, enn minimum, mo pa kone mwa, 3 erdtan par zour, lor lavwa, lagitar, sipa ki ete, to konpran, ena pratik 8 erdtan. Dakor, boukou kamarad ki zot pratik minimum 8 erdtan, zot lour. We, li pa pou viv, li bizin pratike. Kan li pe zwe, mizisien pe zwe lor lasenn, kouma dir, we, pe zwe, we, pe zwe lagitar. Ena travay deryer, we. Ena boukou travay deryer. E finalman, be, sa bann, seki pe deza pe travay 8 erdtan, zot travay, finalman, zot pe vinn pran enn lot pri, tousala. Bon, sa bizin regile, li bizin regile. Mo panse tou dimoun gagn drwa zwe lamizik. To pa kapav dir enn dimoun, to pa gagn drwa zwe lamizik, twa. Mwa, akoz mo pratike 8 erdtan mo mizik, non. Sakenn gagn drwa zwe, me li bizin regile. Mo mari dakor avek Stéphane lor sa pwin. Savedir ki nou bizin met enn barem, savedir ki, la, to pe fer enn prestasion tel letan, to ena enn kontra to signe, to pa pe gagn lunch and meat. Bon, nou ti pe koze atab, nou ti pe manze. Mwa, mo retrouv mwa dan bann sitiasion ase extrem, kouma dir, kote manze. San bouyon lapat poul. San bouyon lapat poul. Mem baz. Mem baz. Dayer, nou salie li, si li pe get nou. E finalman, ayla, to bizin kapav respekte artis la. Savedir ki to ena enn agreement ki to fer, savedir ki ki ena enn form ki tou dimoun, tou bann artis sipoze kapav signe. Dir, la mo artis, mo pe fer sa, mo pe fer enn prestasion, mo pe sipa ki ete, mo pa pe mont lor lasenn pou fer ninport kwa non pli. Ena enn zafer ki deza etabli ant dimoun ki pe pran bann servis artis la avek artis la anver dimoun la osi. Savedir ki li donan-donan. Lerla, li sign sa papie la, we, mo pe fer sa, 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 mo pe gagn sa. Korek. Zafer la fini. Parski mwa, mo'nn pas dan bann sitiasion kot, koumadir, mo'nn fini fer enn agreement avek enn dimoun, finalman, enn lot dimoun pas deryer, li pran travay la parski li pe pran peanuts. Ek li pa fer lamizik profesionelman. Donk, ena bann problem la ki boukou artis zwenn, boukou artis pas ladan. Ek apre, ena diferan zafer ki, par exanp, zafer pas artis, savedir la, mari interesan, savedir ki to kapav gagn bann sibvansion, to kapav gagn bann zafer, parski linstriman mari ser, deza. Pou to kapav aste enn linstriman, mo'nn fer boukou sakrifis avan mo aste mo premie lagitar. Me mo deziem lagitar ti inpe mwin konplike, parski mo ti ena enn bon lagitar. Mo ti pe kapav perform bien, mo ti pe kapav zwe, donk mo ti pe kapav koumans gagn mo lavi pou aste mo bann, mo ena boukou lagitar, hein. Me, ayla, koumadir, ti bann sakrifis ki to fer touletan, touletan, to anvi gagn meyer, to anvi gagn meyer, to anvi gagn meyer. Mem si ena pe pran lapousier. Me, ayla, li enn zafer ki inportan. Aster la, kan nou pe koz status of artist, se, mo panse, seki kapav osi interesan, se ki ena enn partaz. Savedir ki bann artis ant zot kapav partaz diferan zafer. Par exanp, mwa, seki mo kontan, se kan mo pe zwe, ena bann lezot form lar ki pe deroule otour. Savedir ena pintir, ena bann dimoun ki pe fer bann slam, ena enn ta form lar ki rezwenn dan enn sel lespas. Sa, kitfwa kapav mari interesan osi, e ki pou amenn ver laba, parski mo'nn perform boukou plas, dan bann festival, dan bann konser, kot bann artis ti pe fer sa. To gagn diferan form lar dan enn sel lespas, sa bann lesanz la, mo panse bien inportan. Savedir ki kan dimoun la osi pe vinn konsom sa form lar ki melanze, ki ena boukou zafer la, li gagn enn sertenn louvertir osi. Savedir ki li pe absorb diferan lar ek, kouma mo ti pe dir, enn fwa, mo krwar, lor sa soz la, lor sa reportaz ti fer la, mo krwar sa se reportaz la, video la. Kot mo ti pe dir ki mwa, mo'nn dekouver enn artis koumsa. E mo'nn konn Ben Harper. Ben Harper, se enn bann artis ki mo mari apresie. Ek lerla, mo'nn kone ki enn artis, li pa neseserman res dan enn sel stil lamizik. Li kapav fer rock, reggae, jazz, soul, blues, li kapav fer tou. Kouma to fer sa, man? Me mo anvi fer, mwa osi. Mo anvi seye, to konpran? Be mo seye, mo koumans ekoute, be sa bann lamizik la, se bann lamizik ki interpel mwa. Mo kontan sa lamizik la, mo pa forseman konn, lerla mo ena fer bann resers la. Kitfwa zordi mo pa ti pou osi polivalan ki mo ete, si mo pa ti zwenn sa kalite form lar la. Donk la, se Ben Harper, inn enn gran inspirasion pou evolie dan to domenn. Donk, me mo retourn a sa kestion zisteman, ledikasion ki zwe enn gran rol. E, me nou pa trouv zisteman aksesibilite a lar dan ledikasion. Zot, antan ki artis, ki zot ti trouve inpe enn vizion dansanb de seki bizin mete dan sekter ledikasion? Bon, mo krwar lakestion ledikasion, petet inportan, lerla ki dir kestion ledikasion formel ek informel. Mwa, Dylan pe koz Ben Harper, ki inportan osi, boukou. Me mwa, mo rapel kan mo ti ankor kolez, ti kolez La Confiance, Beau Bassin. Mo ti pe marse Beau Bassin pou al Rose Hill, esansielman dan vandredi, parski ti ena vernisaz souvan dan Galeri Max Bril. Ki enn galeri pou fer expozision, galeri piblik ki ti apartenir a, batiman la touzour la, ki ti apartenir a minisipalite Rose Hill. Ek a sa moman la, mo rapel, ti ena Jocelyn Louise, ki ti kirater dan sa galeri la. E toultan, bon, mo lekol, mo ti gagn bann esanz inkrwayab. Donk, defwa, se artis ki pe expoze la, la, me mo zwenn ek artis la, nou koze, nou prezante, tousala. Me lakestion, poukwa, kan nou pe koz ledikasion, zordi, ena enn dezangazman kazi total de, koumadir, de Leta dan lar. Konbien galeri dar pou fer expozision piblik existe zordi? Ek sa, enn problem sa, parski sa mem zafer ki mo pe koze la, mo kapav imazine dan galeri prive, parski se pa vokasion enn galeri prive pou fer lapedagozi. Akoz sa mem taler la mo ti fer sa paralel avek EDB la. Enn galeri prive, li la pou vann tablo, li. Li pa la pou fer pedagozi, enn piti pe sorti lekol, donk si ou pena pouvwar dasa, pa tro welcome dan enn galeri prive, koumadir. Or, enn galeri piblik, li ena enn lot vokasion. E kan nou pe koz ledikasion, sa li osi inportan dan sa perspektiv la. Kan nou pe koz ledikasion, li osi akse a patrimwann, patrimwann artistik de fason zeneral. La, mo pe imazinn zis kamarad Philippe Demanié, ki fer enn sit inkrwayab, Philo Maurice, donk ki repertorye zisteman bann lamizik. Ki, mwa, ena boukou artis ki mo ti zis tann de nom, mo al resi ekout zot, Nel Zervant, par exanp. Me fode mo al lor sit la, mo al tann Nel Zervant la, ki ena dan so mond, koumadir. E sa, kan nou pe koz ledikasion, li extrememan inportan. Se, koumadir, zisteman, kouma nou vilgariz, kouma nou popilariz bann diferan form dar, e ki fer ki dimoun pa konplexe kan zot trouv enn instriman, par exanp. Mo rapel, premie fwa mo tous enn batri, sete Larry Blues. Me koumadir, dan mo lavi, mo ti toultan, koumadir, fantasme lor batri. E kan mo trouv sa laba, koumadir, avan to tous li, sa kantite, koumadir, rekil mo bizin pran avan mo tous sa. Me koumadir, me sa, li inportan, ha, ki nou permet ki zisteman bann zenn, zot kapav dekonplexe zot par rapor a bann instriman, par rapor a lasenn. Parski li ena bann dinamik enorm, ou kone kantite talan ena dan Moris. Me si nou pa kre lespas pou ki sa bann talan la kapav vinn delavan, be malerezman, li pou sonbre dan loubli, e dan loubli. E mo krwar ki kan nou pe koz ledikasion, nou sirtou, sirtou, fode pa get, koumadir, laprantisaz lar, kouma nou pe get ledikasion zordi. Dan lesans ki se pa enn konpetision, se pa ditou sa. Nou bizin permet ki, koumadir, tou zanfan, parski lar li ena enn kapasite osi permet dimoun epanwir. Donk, nou bizin permet ki tou zanfan kapav tous bann diferan form dar, kapav ena teat, slam, lamizik, whatever, e lapintir, tousala, e ki la, ladan, li pou trouv so lespas. Parski la, si li anvi viv de sa ouswa non, sa se otre soz. Me omwin, koumadir, dimoun la dan so lavi osi, li kapav gagn zouti ki kapav ed li, akonpagn li, e dan bann moman kot zisteman li pe fristre, li ena morozite, me li kapav osi, koumadir, retourn li ver sa bann form dar la, kouma enn exitoir. Se sa, parski li enn mwayin expresion. Par exanp, tou zafer, to kapav tir to fristrasion lor penn, to avoy lapintir, to fer parey, la, to atrape, to zwe. Souvan mo fer sa, kouma to, kan to anmerde ou kan to whatever, li enn manier ki to exprim twa. Exact. Finalman, to koul, to trankil, to vini pas sa, e li ena mwins, me li pa amenn mwins violans osi dan sosiete. Mwins violans. E se pou sa ki, si nou get li koumsa an term, koumadir, pirman ekonomik. Me mwins violans, fer ki ou pa bizin, se pa tou le lane, mem bidze pou 4000 lapolis, ou pa kone kouma sa, koumadir, parski zisteman, ena plin zafer, ou pa bizin met enn kantite larzan dan bann lopital psikiatrik, parski ena mwins dimoun ki pe gagn depresion, whatever, whatever. Donk, se osi enn fason pou get bann zafer. Donk, Dylan, to ti pe dir nou ki lamizik enn exitoir potansiel pou twa? Wi, boukou, boukou. Lamizik enn sakman. Vremem, hein, me san jeu de mots, vremem sakman. Parski, ariv enn ler dan mo zenes, mo ti pe fer tou e ninport kwa. Donk, lerla, mo desid pou fer lamizik vremem laz 15 an. Mo ti pou aret lekol, fer zis lamizik. Parski mo kone ki sa, se zafer ki mo bizin fer pou kapav resantre mwa, rekadre mwa, pou kapav fer mo lavi, mo lavi pou tourn otour sa. Mo pa kone ki mo pou fer, me li pou tourn otour lamizik. Lerla mo desid pou fer, alepok mo fer tou, mo fer bas, batri, lagitar, sante, fer tou, perkision, tou zafer. Parski mo ti anvi retrouv mwa, ou kone. Lerla, ti ena bann lezot kamarad ki ti parey kouma mwa, savedir ki, bon, nou pa ti bann delinkan, ti pa ete, hein, me nou pa ti ena guidance. Dan lamizik, to bizin sertenn guidance, to ena lekol, to ena kikenn ki montre twa, to ena tousala. Nou pa ti ena tousala, mwa mo otodidak, a 100 %. Zame mo'nn aprann, zame, nou ena bann esanz ki mo'nn fer ek bann lezot artis, me mo pa'nn al dan lekol, ni ena enn profeser, zame. Mo'nn aprann par momem. Pa ti ena YouTube alepok, hein. Ti ena zis liv avek bann dimoun ki dir twa, we, sa enn do, sa enn re, sa enn sol, sa enn sipa ki ete. Pa ti konn miner, sipa ki ete, non, ni koz re miner, mi miner, re miner. Donk, we, enn exitoir, savedir ki to kapav exprim twa kouma ninport ki form la. Mo kontan penn osi, me Mo pena pasians. Parski li demann boukou teknik, li demann boukou pasians, to melanz bann kouler, tousala. Lamizik pou mwa, li enn zafer pli entertainment kouma lar. Donk, si mo pa zwe lamizik, inn arive la pandan konfinnman, mo pa zwe lamizik enn semenn, mo pa bien. Mo pa bien. Mo bizin zwe lamizik. Mo bizin kapav sante, mo bizin kapav exprim mwa, mem si mo pe sante, pe inport ki mo pe sante, mo bien. Mo bien. Me mo panse si tou dimoun kapav gagn sa mem zafer la, to kone, koumadir, zot pe kapav pran zot linstriman, zwe, sante, get danse, par exanp, enn form lar. Kan dimoun danse, souvan apre zot fatige, zot poze. Kikfwa zot pa ti dan mem leta avan zot danse la. Zot ti ena boukou zafer dan zot latet, boukou stres, sipa ki ete. Me li fer dimoun la soulaz li. Me lar li fer sa. Tou form lar fer sa. Bon, si pena fristrasion, hein, savedir ki parfwa ena dimoun lager, fer enn zafer, sipa ki, me mwa, pe koz sa la, mwa, pe koz ki to pe zwe enn zafer, mem to pe tap lor to lipie, mem to pe fer enn zafer, to kone, souvan, avan, avek bann kamarad, nou ti pe al dan lakwizinn, sakenn pran lamok, pran sipa ki ete, nou zwe. Apre sa, to santi twa bien, to korek, ena sa dan lar. E sa, se enn zafer si nou arive, koumadir, ariv la ek rekonet sa, ki lar, li fer twa evakie boukou stres, boukou angwas, psikolozikman to boukou pli stab, to kapav interpret bann zafer boukou pli bien, to kapav koz bann zafer pli bien, to kapav trankil dan to latet, si bann dimoun rekonet sa, me lavi ti pou meyer. Ti pou bien, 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 bien zoli. Nou pe ariv preske alafin nou lemision, donk mo poz zot lakestion, antan ki artis, zordi, ki zot ena pou dir a bann seki pe emerze? Bon, zoli. Bon, zoli, larout la dir, terib, me mari zoli. Mari zoli. Voilà. Stéphane. Mwa, mo pou rezwenn Dylan lor la, ek fer seki inportan pou zot an premie, bann dimoun ki interese pou fer lar, parski so lapor personel dan lavi enn dimoun, li pa kapav kantifie. Donk, e sa li inportan, koumadir, tenir a sa. E dan lot kote osi, nou ti koumans lemision avek lakestion de responsabilite. Li inportan ki bann artis osi, koumadir, asim zot responsabilite, hein. Enn gran responsabilite kan nou fer lar, lagran responsabilite, se bizin naz kont kouran, naz kont kouran, parski seki inportan, se laverite. Se sa ki bizin divan, ek se sa ki bizin gid nou dan nou lar, parski sinon, be, nou pou osi kontribie, partisip dan defayans sosiete. Parski zordi, sosiete ena boukou defayans. Ek bann artis osi ena enn par responsabilite pou, koumadir, pou ed ki nou sorti dan sa bann form de defayans la. Ek li pa fasil, me li responsabilite. Ek si nou anvi santi nou konple kouma enn artis, be nou pas par la osi, sinon, bonn fet lamizik a tou dimoun, tou François, pe get mwa dan lizie. Bonn fet lamizik a tou dimoun ek, Mo krwar dan kad fet lamizik, zot toulede, zot ena enn ti kado pou nou avan ki zot ale. Wi. Tre bien. Donk, mwa, mo swet zot osi enn tre bonn fet lamizik. Be, ki lamizik sanboul zot, boulvers zot, sakouy zot otan ki nou. E a tre biento pou enn lot emision Nouvo Moris. Ale. Leker soufran. Ki lalwa pe servi parmi bann rebel, enn bann sintetik, enn bann ras viper, ki viv artifisiel, zot kont natirel. Lesklavaz finn sanze, finn vinn mizer nwar. Tou dimoun pran plezir ar fer lekontrer. Pran bon pou pa bon, pran pa bon pou bon. Pran bon pou pa bon, pran pa bon pou bon. Oh, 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 Santiman nouvo zot pe inflize, kan to miltipliye to revolt, latet antie malad, leker soufran. Ki lalwa pou servi parmi enn bann rebel, enn bann sintetik, enn bann ras viper, pe viv artifisiel, zot kont natirel. Ase konfie to nam avek bann tradision, nou fini, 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 fini deposede avek fos kiltir ek siperstision, kontaminasion. Sa, hein? Enn jam sa. Pa'nn travay ditou, me Manu fer enpe partaz. Kot nou ale? Fer enn dernie? Ale. Sinon, bonn fet tou dimoun. E serye, kontan pe pas sa moman la ansam ar zot. Zot dan zot kanape, nou isi. sanze enn zour. Oh, terien, pena sekirite pou twa lor later, lor later. Pe roule, roule dousman, dousman, lor later. Twa ki zot pe fer vinn lanfer, lor later, twa sanze. Oh, terien. Lor later. Lor later. Lor later, twa sanze enn zour. Twa sanze enn zour. Twa sanze enn zour. Twa sanze enn zour. Wi, ouwa. Wi, ouwa. Wi, ouwa. Wi, ouwa. Twa, mwa. Ey maron, eski to ankor ena blouz? Eski to ankor existe? Dibout pou to liberte, anfas enn sistem pouri ki pa les twa respire, mem si lasenn inn tire.